cosa y tenemos siguiéndote. Que me he desvelado de madrugada y he salido de casa. He salido de casa y a ver. Así. Os lo cuento. Y te odio, tío. Te vengo siguiendo el rastro. José. José, si no me toca me voy a morir. Me hierve la sangre, tengo las manos hinchadas, los veo, mira, los veo gordos, como morcillas de rabia. Rabiosos están de no tenerte agarrado. Y a ti te pasa igual. Sí, lo sé. Lo sé, sí, lo sé, créeme que lo sé. Si tú y yo nos tocamos aquí ahora mismo, se acaba todo, ¿eh? Nuestro matrimonio no por culo, como un derrumbe, como una demolición. Pero yo me pregunto, José, ¿por qué? No, porque yo me pregunto cosas. ¿No será peor demolición quedarnos como estamos? Deja que nos consuma esta pasión, este fuego, este dolor en las ingles, esta corriente, esta cascada que vive entre mis piernas, cabrón. Sácamela de aquí. Entra y sácamela si no quieres que este bosque salga ardiendo. Si tú quieres lo mismo, José. Únete a mí. No hagas tonto. Únete a mí. ¿Eh? Y que nuestro fuego alumbre los volcanes. Y que de nuestras corridas nazcan los árboles. ¡Fóllame, hijo de la gran puta! ¡Ay, cabrón! ¡Cabrón! ¿Cómo puedes albergar ese imán que me despega la piel? Levántame en el aire, como una de tus piedras. Húndete conmigo en el fango en el que retozan tus jabalíes. Revuélcame en los rinconcillos, esos rinconcillos. Esos rinconcillos. Esos rinconcillos en los que se esconden tus setas. Ay, fóllame, fóllame mucho. Fóllame en las tablas de tu chalaparta. Mira, y si no vas a dejar que te toque, líbrame de la agonía. Y aquí mismo con tu hacha. ¡Mátame! ¡Mátame, José! ¡Mátame! José. José, sí. Sí, yo solo quiero tocarte las manos un segundito. Thank you.
gimnasio para tanto. ¿A qué no? Pues digo yo, José, que si no se va tanto, pues podríamos echar también.